Salut les amis, c'est Jenny. Aujourd'hui, je vous propose la recette de la soupe miso maison. Bon, on est d'accord, ça ne remplace pas la belle et bonne soupe d'un restaurant. Toutefois, ça a son petit effet. Après avoir préparé tous les ingrédients, on va faire chauffer l'équivalent de 2 cuillères à soupe d'huile d'olive dans une poêle. On va rajouter les champignons, puis les oignons nouveaux, le tofu ferme, les algues wakame qui ont eu le temps de bien tremper et l'ingrédient magique, un cube miso pour faire la soupe miso. On laisse bien mijoter le tout et quand c'est prêt, on va prendre une belle louche et se laisser porter par de belles saveurs asiatiques juste magiques.